Rhowch chi 20p a panad, please. Just rhywbeth bach. Gadw rhywun i fynd. O Susie a fi, dan i gwneud nhw ew, wedi gadael i'm ham, a'i thad mawr tew, nid i ddeud o'r taffi, a'r criw yn y caffi, bod ni wedi mynd. Scum? Hawl sgan yn hwyl am ein scum. Beth yna nhw fydd yma fori? Sgan waith mi oes? Ti'n meddwl dwi wedi sbio am waith? Sut yn ôl i cefo teb ddim? I gael chwael mewn band, fel Richard Wyn Jones, oes i wedi mynd. Bob dim di cael ei gymryd o ddianna chdi. Weithio dan i mi steg efo, gola wedi ddifod, yn gwylio'r traffig yn y dre. Rock trwy mae'r effin band, sgar tan yr oriau yma, diolch byth, o gen i ffasiwn ni. O Susie a fi, wedi peintio'r sgwrt, rwan dan i wrthi, yn papur o'r blannu, Ti fod i adael cartra chi? Ces, ti'n di goleg neu beth, maen nhw'n disgwyl chi adael cartra neu ti'n cael gadael cartra os ti eisiau bod yn nyrs. Wel, os ti ar YTS, ti'n cael £27.50 wrthnos, mae'n dal i ddisgwyl chdi i'w adra. Iogan bach. Dan i wedi mynd, nid i ddeud o'r caffi, a'r criw yn y caffi, bod ni wedi mynd. Weithio dan i mi steg efo, gola wedi ddifod, yn gwylio'r traffig yn y dre. Rock trwy mae'r effin band, sgar tan yr oriau yma, diolch byth, bod gen i ffasiwn ni. Ydy hyn yn gweithio, Del? Iawn? Who's in up? This is a declaration of squatters' rights. We have moved in here because we have nowhere else to go. We did not break anything when we entered, and we have not broken anything since. It isn't a criminal matter, it's a civil matter between us and the owners, and they must take us to court for a possession order if they want us to leave. Nes i freuddwy'n eithio. Nes i freuddwydio, mod i allan, ac yn oer, ac yn lyb. Ond nes i ddeffro bora yma. A mi o'n i, allan, ac yn oer, ac yn lyb. A nes i dweud, Daws, yn eich ti'n neud rhywbeth. A mi nes i. Iechyd. Iechyd, Daws.